Echa Akashvani Itanagar. Machela puchi ji 15 androli ni etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalombo. India ne Algeria me idi awuchi pua pe anjorga we arundaga da ne President Droupadi Murmu me Algeria machi capital ati Algiers atiko ne India Algeria Economic Forum meeting akhaga machi chaba maho lagane India ne Algeria me aro chiga ji chahe ama ba ewe arundaga da lagachi. Algeria, Mauritania done Malawi atika ma melo chite President Murmu me etani o asoni liba auta igane ichibu kho program ma khimbe oibo da la hoga. Prime Minister Narendra Modi me ona New Delhi machi Bharat Mandapam mane International Telecommunication World Telecommunication Standardization Assembly akhapagamba ayapaha bada ahoga. Acha ho ne hendo India done Indo-Pacific atika mane ali aroga ga mane Prime Minister me buyun linaba India Mobile Congress ayapaha ayabada la hoga. India Mobile Congress mane company kacha number me technology jota kajin jotegala eke aidone 6G ne 5G jone we lapra ge wukho thopuchi pua exhibition eke ga muda ahoga. Etani India machi President Sharuba Dr. APJ Abdul Kalam ala ini igana machini a khujida ne Prime Minister Narendra Modi me la hega ne a me u lamba chama joge yo India he manana eho ati shahi bawshada lagachi. Ajo thuya me alambro tando wuhimi ugamba Dr. Kalam ala inya he United Nations me World Students Day amumane ena oga. Pakistan machi Islamabad atikone anini ge bane Shanghai Cooperation Organization SCO meeting akhaga ma khimbe ocha External Affairs Minister Dr. S Jaishankar me ona bambada ahoga. Khini no pahua ne India machi imu kachi ge me Pakistan ma melo baga SCO meeting ma India bumbo Iran, Kazakhstan, China, Kyrgyz Republic, Pakistan, Russia, Tajikistan, aidone Uzbekistan machi leader number me khimbe ga muda ahoga. Paramesh Sivamani me Indian Coast Guard machi bu anyaho tarholina ba Director General achumane ona neo jopem bada ahoga. Sivamani me inu 2014 machinu Tat Rakshak Medal, inu 2019 machinu President's Medal, aidone inu 2012 machinu Coast Guard Director General Commendation Award gaida la hoga. Sajulang imu me Chingtang Festival enaga maho Arunachal Pradesh atikachi imu me ama haigo ipandu igai bana ujida ne Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me la hegane tribe eba tota tando khaga Arunachal Pradesh machi iyu na achobu tota muni da lagachi. Ayu thusi kone hadoga ja iyu na achu abu ishi khakujiga buji na ne Governor me lagane bahane enaga ja uji tribal imu me atikachi amwara elejiga mi buji pobu atu teji na la ogachi. Ejala puchi 15 machine ne 19 machine liba Puducherry mane bui 40 linaba National Senior Kyorugi aidone bui 13 linaba Poomsae Taekwondo Championship akhaga do eman baocha Arunachal Pradesh machi 27 Taekwondo taraya me coach bambo Puducherry baga bamaho ihu me pra ejige na ne Chief Minister Pema Khandu me la hegada ahoga. Accredited Social Health Activist ASHA lambo chi injo pra ba ehaji nala ne district mama chi ASHA lambo me buni Itanagar chi tennis court ma eroga tegene kho ekega da ahoga. Angra nu atiko sho Chithu Demra atiko mama bu jojiga cha thugene une he 15 lakh paure insurance cover ha ASHA jondo pao ela mama 9000 pension pao ha aidone ela pao pe aba ehana ashigaji chipo government me arogaji mbuda ne ASHA lambo me khogachi. Etanichi Idu Mishmi aho alima o dobai.